la chanson bien douce de Paul Verlaine. Écoutez la chanson bien douce qui ne pleure que pour vous plaire. Elle est discrète, elle est légère, un frisson d'eau sur de la mousse. La voix vous fait reconnaître cher, mais à présent elle est volée, comme une veuve désolée, portant quand elle un cœur fier, et dans les remplis de son voile, qui palpite aux brises d'automne, caché montre au cœur qui s'étonne. La vérité comme une étoile, et dit la voix reconnue, que la bonté c'est notre vie, que la haine de l'envie, rien ne reste, la mort venue. Les machines de Maurice Carrel, les machines avaient commencé par rire comme des enfants qui semblaient vouloir amuser les gens de tous les continents. Puis elles avaient tant grandi qu'elles étaient devenues comme des adolescents, puis des hommes précieusement minutieux, enfin se fiant au silence et à la morne indifférence de ceux qui ont usé. Elles se mirent lentement à devenir ces lourds géants qui nous broient dans leur rêve. Les couleurs de l'invisible de Jean-Pierre Siméon. Je vous dirai la couleur des choses invisibles, la couleur qu'on entend, la couleur qu'on respire, la guirlande bleue du violon et la pourpre des guitares, le vin profond du vent dans le soir et l'or fragile d'une caresse. Je vous dirai la voix perdue dans l'indigo des solitudes et le calme orangé près des yeux doux qu'on aime. Je vous dirai l'arc-en-ciel qui naît en vous, de la patience et de l'oubli, de la défaite du silence et du geste réconcilié. Car quand vous j'aime et je vis dans l'arc-en-ciel de mes songes. En sortant de l'école de Jacques Prévert, en sortant de l'école, nous avons rencontré un grand chemin de fer qui nous a emmenés tout autour de la terre dans un wagon doré. Tout autour de la terre, nous avons rencontré la mer qui se promenait avec tous ses coquillages, ses îles parfumées, et puis ses beaux naufrages et ses saumons fumés. Au-dessus de la mer, nous avons rencontré la lune et les étoiles sur un bateau à voile, partant pour le Japon, et les trois mousquetaires des 5 doigts de la main, tournant la manivelle d'un petit sous-marin, plongeant au fond des mers pour chercher des oursins. Revenant sur la terre, nous avons rencontré sur la voie du chemin de fer une maison qui fuit tout autour de la terre, fuit tout autour de la mer, fuit devant l'hiver qui voulait l'attraper. Mais nous, sur notre chemin de fer, on s'est mis à rouler derrière l'hiver. Et on l'a écrasé, et la maison s'est arrêtée, et le printemps nous a salués. C'était lui le garde-barrière, et il nous a bien remerciés. Et toutes les fleurs de toute la terre, ce dont se sont mises à pousser à tort à travers sur la voie du chemin de fer qui ne voulait plus avancer, de peur de les abîmer. Alors on est revenu à pied tout autour de la terre, à pied autour de la mer, tout autour du soleil, de la lune et les étoiles, à pied, à cheval, en voiture, en bateau à voile. Chevaux de bois de Paul Verlaine. Tournez, tournez, bon chevaux de bois. Tournez sans tour, tournez 1000 tours. Tournez souvent et tournez toujours. Tournez, tournez au son des obois. L'enfant tout rouge, la mer blanche, le gars noir et la fille en rose. L'une à la chose, l'autre à la pause. Chacun se paie un sou de dimanche. Tournez, tournez, chevaux de leur corps, tendus qu'autour de tous vos tournois, clignote-le du fil au sournois, tournez au son de piston vainqueur. C'est étonnant comme ça vous saoule, d'aller ainsi dans ce cirque bête, bien dans le ventre, mal dans la tête, du mal en masse et du bien en foule. Tournez au son de l'accordéon, du violon, du trombone fou. Je vous prie d'écouter mon ton doux, comme un peuple en révolution. Le bon feu dans l'attente, les verres, les zincs et le drapeau tricolore, et le jupon, et que sais-je encore. Faites un fracas de sang sans tonnerre. Tournez d'agacons qu'il soit besoin, d'user jamais du nous éperon, pour commander à vos galorants. Tournez, tournez sans espoir de fin, et dépêchez chevaux de leur âme. Déjà voici que sonne la soupe, la nuit qui tombe et chasse la troupe, des gays buveurs que leur soif affame. Tournez, tournez le ciel en velours, d'astres nord se veut lentement, l'église tingle tristement. Tournez au son de joyeux tambours. Les gens excessivement polis de Claude Rail.
Excusez-moi, je vous en prie, disait le monsieur très poli, tout tournait de bonne manière quand il croisait un dromadaire. Je suis charmé, vraiment ravi, disait le monsieur si gentil. En rencontrant rue de Lisbonne un pangolin avec sa bonne, je vous présente mes respects, disait le monsieur circonspect, en dépassant dans l'escalier, un issant-point très essoufflé. Veuillez agréer mes hommages, disait le monsieur totonnage, en arrivant très en retard, au bas masqué des nénuphars. Après, vous, je n'en ferai rien, dira le monsieur vraiment bien. Lorsque l'amour s'en va chez lui, il le trouvera toujours poli. L'ennui avec les gens polis, c'est qu'ils ne l'ont jamais fini, tout en s'alliant dans nos courbettes, mais trop honni pour être honnête. Montagne, de père mon manteau, il y avait dans la montagne un bleu traitant qui dormait. Il sortit de lit, se tira, il prit la forme d'une cloche à fleur d'orange. Il chute ouvert à fleur de campanule. Parfois la baie s'aventure dans cet azur près du bâton. Des sœurs plus jeunes se balancent, le bleu du ciel en fait le tour. Ô vieux sapin, votre abat-jour ne rebattra pas leur cadence, pas plus que le vent ne pourrait couper le vol du prairie blanche, flucant, nuageux que se penche vers la neige et le soleil. Une baleine à bicyclette de Claude Roy. Une baleine à bicyclette rencontre un yak dans un kayak. Elle fait sonner sa sonnette, c'est pour que le yak la remarque. Elle s'en fout, la sonnette, dit le yak à l'accent kanak. La baleine, la pauvre bête, reçoit ces mots comme une claque. Une baleine à bicyclette, qu'un yak use de faire des couacs. Elles sont justes, ma sonnette, dit la baleine du tac au tac, car ma sonnette a le son net d'une jolie cloche de Pâques. Ne te fâche pas, baleinette, dit le yak qui a le trac. Poète, si tu pouvais, de Vaille-Godel, poète, si tu pouvais, d'un seul mot transformer la bombe à hydrogène en bulle de savon. Si tu pouvais, poète, d'un seul mot, d'un seul pied, terrasser le dragon, changer les généraux en tigres de papier. Poète, si d'un seul mot tu pouvais mettre fin à la guerre de Troie, poète, si tu pouvais, mais tu n'es bon à rien, brise ta plume d'oie, brûle tes alexandrins, il n'y a pas de salut, périssent les Troyens. Du théâtre de Claude Zisselbrecht, les trois coups, le rideau rose frémissant, les yeux de lumière, la scène, le décor ingénieux, les yeux des acteurs, les applaudissements du public. Je suis au théâtre, dans mon grenier, le rideau est du papier rose, les projecteurs de lampes de poste, les acteurs des figurines de plastique et de plomb, le décor de carton peint taillé en arbre embosqué, en colonne ou en cheminée, pour salon montant. Et sur une feuille de dessin à la grosse, un paysage d'hiver au mexicain. Je suis le machiniste, l'acteur et le souffleur, et le spectateur à la fois. Les trois coups libèrent le rideau magique, fixé à une fine branche d'arbre. Un à un, les projecteurs s'allument, inondant la scène. Boîte de construction géante, de leur clarté blanchâtre. Les projecteurs rouge, bleu, vert, recouverts de papier transparent multicolore, s'allument à leur tour, effets spéciaux. Je suis les acteurs donnant la réplique, une âme et du mouvement à des êtres inanimés, et la pièce suit son cours de décor en décor, d'un rebondissement en coup de théâtre jusqu'à la scène finale. Rideau, applaudissements, j'oubliais en détail. Je suis aussi l'auteur de la pièce et le metteur en scène. Merci, merci. La musique de Charles Baudelaire. La musique souvent me prend comme une mer vers ma pâle étoile, sous un plafond de brume ou dans un vase d'éther. Je mets à la voile, la poitrine en avant et les poumons gonflés comme de la toile. J'escalade le doux des flots amoncelés que la nuit me voile. Je sens vibrer en moi toutes les passions d'un vaisseau qui souffre. Le bon vent, la tempête et ses convulsions sur l'immense gouffre me berce d'autrefois, calme plat, grand miroir de mon désespoir. À l'écoute de chaque contrat, ce que veut dire le mot, on ne le sait pas quand il vient. Il faut qu'ils se parlent, se trouvent, qu'ils se découvrent, qu'ils s'apprennent.
ce que veulent dire le mot. Ils ne le savent pas eux-mêmes, mais voilà qu'ils se recoupent, qu'ils s'interpellent, se répondent, et se lancent dans l'oreille en entendant parler le poing. Île, à Palma de Majorque. Tout le monde est heureux. On mange dans la rue des sorbets au citron. Des fiacres plus jolis que des violoncelles vous attendent au port pour vous mettre à l'hôtel. Racontez-moi encore Palma des Baléares. Je ne connais qu'une île au milieu de la Marne et les petits dentoles comme un tir de la foire. Mon cœur est l'œuf qui danse sur le haut du jet d'eau. Monsieur le photographe, un oiseau va sortir. La noce qui s'embarque, je reste seul sauvage. Marquise Caroline, votre nom sur la carte, grave le mien dans l'arbre près de la balançoire. Express et paquebot qui bercent nos voyages, ce sont les bateaux-mouches et les trains de plaisir. Les fleurs du papier de ta chambre, d'après Jules Supervielle. Nous sommes sur le mur et nous sommes pas durs. Nous avons un parfum plus léger que nature et qui sent un jardin dans les pays futurs ou les pays anciens. C'est la nôtre parure. Nous nous répétons du parquet au plafond, crainte d'être incomprises. Parce que nous avons ni fraîcheur ni saison, ciel abeille ni brise. Une main sur le mur, c'est l'enfant qui s'éveille. Et la grand-peur allume le papier de la chambre à soi-même et pareil. Il veille et l'accompagne. Le pied touche le bois du lit toujours sérieux, qui lui dit dans ses voix, ce n'est pas l'heure encore de partir pour l'école. Anita se rendort dans le calme parfum de son papier à fleurs, dans les belles couleurs ignorant le repos. Dans la nuit à tâtons, sans se tromper, jamais, élabore l'horreur. Il était une fois de Jean Richepin, il était une fois, un jouet on s'arrête, tous les joujoux lâchés, quittent la main distraite, on s'assoit, bouche bée en faisant des yeux ronds, grand-mère qui tricote, à petit geste prend, d'une petite voix commence sans ramage, elle en reste à luire sage comme une image, le conte qu'elle dit, certes on ne le connaissait, c'est le chaperon rouge ou le petit poussé, la belle au bois dormant, le chapeauté, Baudin, Cendrillon, les souhaits, Barbe Bleue et Serane, Eric à la huppe et bien d'autres encore. Certes, on ne le sait par cœur l'histoire, le décor. Au bord de l'eau verte, d'après Francis James. Au bord de l'eau verte, les sauterelles sautent aux sauterelles, ou bien sur les fleurs des carottes frêles, grimpent avec paix. Dans l'eau tiède filent les poissons blonds, auprès d'arbres noirs. Dans l'ombre sur l'eau tremble de saumon, au soleil du soir. Deux pieds qui créent s'envolent loin, très loin, loin de la prairie, et vont s'opposer sur des tas de foin, plein d'herbes fleuries. Trois paysans assis dans un journal, en gardant les bœufs, près des râteaux aux manches luisants couteaux leurs doigts calleux. Les mouches romances volent sur l'eau, sans changer de place. On se croise, ils passent, puis repassent, 22 bas en haut. Je tape les herbes avec une colle, en réfléchissant, et les duvets d'épais s'enlient, s'envolent en suivant le vent. Le grand frère, toi le frère que je n'ai jamais eu, sais-tu si tu avais vécu ce que nous aurions fait ensemble? Un an après moi, tu serais né, alors on ne se serait plus quitté. Comme deux amis qui se ressemblent, on aurait appris l'argot par cœur. J'aurais été ton professeur à mon école buissonnière, mais tu n'es pas là. À qui la faute? Pas à mon père, pas à ma mère. Tu aurais pu chanter cela. Toi, le frère que je n'aurai jamais, je suis moins seul de t'avoir fait pour un instant. Jeanne était au pain sec, d'après Victor Hugo. Jeanne était au pain sec dans le cabinet noir. Pour un crime, quelqu'un qui manque de voir. J'allais voir la portière en plein fur futur et lui glisser dans l'ombre un pot de confiture. Contraire aux lois, tous ces sûrs qui dans ma cité repose le salut de la société. S'indignèrent et Jeanne a dit d'une voix douce: je ne toucherai plus mon nez avec mon pouce. Je ne me ferai plus griffer par le minet. Mais on s'est récrié. Cet enfant vous connaît. Elle sait à quel point vous êtes faible et lâche. Et vous voit toujours rire quand on se fâche. Pas de gouvernement possible. À chaque instant, l'ordre est troublé par vous. Le pouvoir se détend.
plus de règles. L'enfant n'a plus rien qui l'arrête. Vous démolissez tout. Et j'ai baissé la tête et j'ai dit, je n'ai rien à répondre à cela. J'ai tort. Oui, c'est avec ces indulgences-là qu'on a toujours conduit les peuples à leur perte. Qu'on me mette au pain sec, vous le méritez certes. On vous y mettra jeune alors dans son coin noir, m'a dit tout bas, levant ses yeux si beaux à boire, plein de l'autorité des douces créatures. Eh bien moi, je t'irai porter des confitures.